Speaker, ko seh. Na kan ṭialmi Bible caang kha kan lai. Sihmanhsehlaw ka sal Kaleb cu lungthin dang a ngei i tling tein a ka zulh caah a va kalnak ram ah khan ka luhpi lai i a tefa hna nih khan an co lai. Lungthin dang a ngeih caah Mirang holh cun wholehearted wholehearted a te mah te ka duhmi cu seh lungthin dihlak lungthin dihlak a ngeih caah lungthin dihlak a ka zulh caah timi te kha nin ahin Pathian lungtonnak kong thazaang le lak dingah khan ka thin duh cemmi cu si i dal 13 khan a pipi cangmi kong ka si lai i atu hi nan sinah thlakhat ka um cang i kaa nuam ngai. Ka nuam chin lengmang i ka ngam chin lengmang i tlun ka hat ngai te lai tiah ka ruat. A caan a phak cun tlun lo awk le ṭha tung lai lo i tlun lo ding a phak khawh seh ṭha hnga. Hlei in ka hin I feel at home ti si lo. I feel at home in LCF. Mah kha ka thinlung biatak a si i thlarau thazaang zong ka ngah ngai. Thlarau thazaang hrimhrim hi kaa lak tuk hringhran tiah ka ruat i kan phun a phunphun khin thlarau thazaang ka la. Kawi ca vei ah kan naupa ca lung ka hmuh hin khat ṭi ṭi um khawhnak thlarau ha sak zong i special i pa pa ko zong khat ṭi ṭi dong te sak khawhnak thlarau mu ma zong ka la cu kute kute sin hin CACC thlarau phun ka la ka la phun eh CACC kan an thlen an thlen cang e ni bal sual lai ma kha kai cu Singapore si ma hlap tuk e Hakha cu a hlap tuk e nan hngalh lo ka ran thlen ti kha philh sual lai cu amah vei ku hlum ne a thei lo ahcun bia lo si lai hi Lai holh le Lai ca kha an uar tuk in cun kalpi tuk cangmi si tik khan CACC nan ti cun an thinhung lai. CRCC nan ti lai. Cun Gloria pa sin hin phundang te thlarau thazaang ka la ve. Besi kha thei tuk ko na thei thei ban lo tuk ta um ter cu. Thei ban lo tuk thiam dak phun kho me. Ka Ka lawm ngai. Tin hi tlawmpal cu kan vun zoh deuh mi lo e. Hmaizarh lei cun kan hawile zong kha sawm ṭhan rih hna usih law. Pathian nih hawi sawm paoh kha kan duh piakmi kha si. Philip te pawl, Andrew te pawl khi zultu lak khin an langhnak um theng lo sisai ah asinain Peter le James le Johan te pawl nakin A san tlaih deuhnak cu annih cu mi a sawm bak mi kan si. A ban bak mi kha nuk hi Bawipa Jesuh Khrist ra zoh tuah hi rak ra tuah hi nanmah te na zoh hmanh kan chim lo hin nan fiang ṭung lo tiah mi a sawm bak mi hna mah hna pawl kha an si. Cucaah cun kan i zong kan ti khawhmi zei huam lo. A kan dihlak te kan awl a ṭha lo, kan dihlak tein a phung kan chim kho pek fawn lo i kan rai biak kan rak phan ko e. Saloma Hi kan tuah khawhmi thil te cu kan hawinu kan hawipa te biakinn phak a hngal ti lomi a um sawhmi vawlei duhfak kauhnak ti sawh ah kan bal sual men lai kan sifah lung khan rian kha tam tuk ṭuan kha kan i tim tikah khan kha zong kha taktak a si deuh lomi thil lengmang kha an si. Satan nih rianṭuannak Satan nih kan lemnak tu kha an rak si tawn i kha chung te zong khan ra ve ra ve men ra ve men biakinn ah ra ve men ti kha mah huai te kha Pathian rian nganpi kan ṭuan hi a si cu. Cucaah cun mah zong cu kan dihlak te kan tuah khomi te kha si. Kan hawile kha rak sawm ṭhan rih hna ti kha zong cu chim ka duh ngaingai. Hoi khar kharing sin zong hin thazaang ka ngak ka la ngai. Phundang te si ni smiling face a ngei bak mi maw? Kan i lawm tuk e. Mah pawl nih kan Khrihfabu kap tikah kan hna ngam tuk hringhran. Hmailei zongah a lam kip te kanmah le kan ti khawh tawk cio kan lam cio khan kan Khrihfabu LCF hi dirkamh cio na si rak hruai na usih hla kan sak te lungtho tein atu he praise and worship team nih an kan hruai bantuk te khan an kan hruai mi kha kan nih zong nih khan lak khawh le kalpi khawh kha i zuam kha a hau mi kha si. Amah lawng nih khan lungtho tein sai kan kan lung tho lo kan pai lung ban huaha lo thong tul mu Laitlang lei Khrihfa vun fek te dir kha cu a si kho bak ti lo mi Chin mi song cu fek tuk in fek te dir cu thli hrang lai tlum a tluk sual poi te. E cun tuang i chiatnak thawng zong kan chiat men ne kan thang e kimau ne van sui khamoi kha phone zong ka chawnh e e ca ti cun ka siat phun ve nak le kanmah zong khi zeiti tal in khin kan vai tel khawhnak um hnga ti khai ruah e amah zong kha ṭhutpi awk a ṭha maw Khrihfa upa pakhat te he zong kan rak ra te hnga tiah ka ruat ka hal na khan ti awk kha ṭha lo e lamhlat tu khan thla kan hei campiak cio nan camnak zong kha lelo ah group ah khan si zat tazam bawmhnak group siseh cun zat tazam group zong nan nan langhter i amah ca zong ah kha thlarau thazaang a hmuh lai an dim lai tiah ka zumh ko. Cun na khika lei cu ka hawile lawng te khan si ve rih ca khan Malaysia lei cu ka hei chawnh cawl ve hna i kan hawile zong ka chawnh hna i a ṭha tein mah hawile chawn kho. E a pa nih thihtak hnanak hi kuanṭan a si kuanṭan ah a rianṭuannak a tlak sualnak kha si i kha ti khan a liam a liam rihnak kha si. E kuanṭan sung khan ruak kha a um i mah kha an va lak an va lak i sungkai bulu hika Kuala Lumpur kam lio i sungkai bulu ah khan ka han thlan mual ah khan an vui kan vui tawnnak kha si Laimi thlan i a khan cang Laimi lawngte kan min le kan mi sam te ka khan aa ta ti zoh ah hin voikhatnak phak i a ṭap lomi cu ah pasal an si lai e mah tluk cun lungkuai hi si mah thlan cu e ka cun i vui kha si e zei si hmanh ah mi ram dang ah a vui te kan i vui khawh hmanh kha Pathian zaangfahnak bawmhnak si ui hlawt le ar hlawt i va hlonh ding khin kan i tuah Laitlang le kan i kua kho ve lo kan i phorh kho ve lo hi cu kan sining kha si ṭha tein thlan te zong kan i ser i amah le si tawk tein a lung te zong hmanthlak te zong kha tar chih si ma ti khan i hnem cio kha si thlan ca in thong ruk le zanga kan pek te khan ti cun anmah ama vei man sui an a pa Kuala Lumpur a kai i a um tawnnak sungkai lawng ti kha si sungkai lawng zong cu kanmah a CCF kan Khrihfabu umnak ṭhiamṭhiam kha si i maka zawn te khan hi a khua mi pawl nih Falam Fellowship lei nih khan ṭhutpinak zong neih piak hna i cun ṭha tein caan hmang kho ti zong kha hika te hin an chim theng ka theih. Hi cu zong cu khatlei kap ah ngaihchiatnak si nain hnemhnak nganpi kong ah caan hmannak keimah zong khi ka va ngei ve. Hi ni ni chun caan ah hin Pathian rianṭuannak hi kan zumh ve ko a si ahcun Pathian umpinak le Pathian lamhruainak hi kan zumh ko i biakinn chung lawng kan rat ko a si ahcun zum lawlaw ve ko usih ti kha ni chun ah sawm kan duh hna. Kan lungthin dihlak hin zum ko usih. Kan lungthin dihlak khan i ap ko usih ti hi sawm kan duh ko hna. Minung tampi cu liberal lei kap deuh nawn khin kal hi kan hmang keimah zong hi a voi tampi ka si ve ni cah ti ahcun Bible ca kan cawnnak ah Bible ca kan cawnmi chungah cun khi logic an cia maw cia lo logic a si kho maw Israel mi hna nih reason an tanmi hi logic an cia maw ti lei khan khat khan approach tuah si Bible ca he kan approach tuah i logic a cia lo sin a si bal lai lo ti phun khan kalpi kha a um theu tawn cu cu cawnnak ah si asinain zumhnak kha cun khan aa pehtlai thiam lo. Zumhnak timi cu kanmah kan si khawhmi tiang chungah khan Pathian thil ti khawh ṭhawnnak kha limit tuah a ngah ti lomi si. Keimah cu hi nan ka hmuhmi hi ka si hi. Keimah nih ka tuah khawhmi pinlei ah khin Pathian rianṭuannak cu a zungzal te um cucu cucu i bochan cucu zum hi cuka cu i hngat cuka cun kan nun i phun kha zumhnak in kal kan timi cu si. Khrihfa na sinak ah Khrihfa ka sinak ah cu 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 dah nan si cio. I chan ṭhan cu kan nunnak ah hin ka philh kho lo Malaysia kan kan um lio ah Malaysia cu Singapore nak kan van niam deuh ko maw ka chim lengmang zong khan em ti ko America ka chim lo paoh cun American kong ka chim bal te khan cun a si deuh lo cu nan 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 ti hau. Kan rian hi a tam ngai cu tam tuk zingka kanmah nih kan tlaihmi Khrihfabu kha pariat kan si pastor pathum a pali kan si pathum kan si chel Laitlang le kan tlawng mi an si ah panga kan si khati kha kan i phaw kan i zam mah leng ah cun partial in kan i pehtlaihmi hna maw mah hna kha church paruk kan um rih hoi mah vialte chiatkhat vialte le zarhpini caan man kha a dihlak te khan kanmah nih khan kan hruai tikah khan zingka zingka pumh khin zingka te a pum mi zong kha kan tuah hna i mah nu cun suimilam pahra pumh zong kan tuah i cu hnu ah cun zan pumh zong kan ngei cu khati khan kan kal nikhat cu nikhat ka tonmi thil cu na si ahcun zingka te khan ka kal cang i kha lai khawt te he hi tluk a lim mi ahcun hruk ha tuk cu mu tikah ka bei zong khan na kan lei zat zong kha ka tuk ve a cheukhat cu nan lungre kha thei tuk ve asinain kan hruk tawnmi sa khan a poi a chia lem lo te mah kha khan zingka te ka chuak cang rawl na kai man huaha lo pumhnak pakhatnak kan dih pahnihnak kan dih mah hnu cun lehthahnak lehthahnak cu kan dih ṭhan mah hnu cun zanlei sangah lamzai cheras cheras lamzai jaya kan timi kha ai ka Kuala Lumpur i kam te ummi kha mah khan zanlei ah lunglawmh thlacamnak nau thlacamnak kha um ding si i mah cun inn ka phan i lehthahnak ka ṭin bak inn ka phanh ah khan phone cu a ra cang siapa kan in hngah ko minung kan tling dih cang an ti aw kha ka ra ko lai ka ra ko lai ka ti LCCF nih khan motorka pakhat kan cawk i mah cu senior pastor nih khan tlaih deuh khi si i mah kha cu ready kan ta chiah cio. Ka ra lai ka ti ka angki cu ka phoih i lai khut cu ka phoih ka chiah. Hi necktie le siat he ka kal. Bible cawk le bag kha ka put i mah bantuk te kha. Ka ṭum i rannak in ka san i ka chul thiar lam dai ahcun ka phan bak i la hi fung sarih khawng an rak lim cang. Mah cun kan thawk cu le caan kan thawk kan thawk kan thawk i mah nih cun a dih bak in rawl kan ei kan ei dih bak in khan maka sang khan kaa pum ve. Kaa pum ve maka a pin deuh hlat tlawmpal hei hlat nawn nak khen pumnak cu si. Kan i pum i kan i pum dih bak khan kan rak kiat ṭhan. Kha hawi le pawl kha Khrihfa upa kha kha kai ve ko le keimah kum har cu rak kai ko no no so ti zong san tlai cu ka ti mo ka cit mo ka bo pa ka si ko e e an hum lo lo a ka la ka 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 ni ka thum te si pa he a ama cu karlak te mo ka cit na kan fial cu a si kho lo an ti ra ko do no so ti zong san tlai si ka ti kau chin nan an kai cu an kai kan kan le kan kan biak kan bus stop ah khan chiah ka chin an kai ka lan kan kal tawnnak kan luh chuah tawnnak lam hi te khan hei kal ka lo cun a sin deuh ti phun khan lam ngan deuh aa kuatnak tawn ka zul i ka vun kal i traffic light um i mah traffic light cun orhlei ka vun i kuih bak ahcun khi ka khan lam block khom cu um cang ko. Lam block cu palek he rela he JPC he hi kayana kan timi thana pawng sung bak in uniform he zei he meithal he an lut block cu hi kha lung kei zong cu motor ka kha para hrawng cu tlak tlaih cang ma an tlaihmi driver kha para hrawng cu anmah lei khan chiah cang hna. Ka bag cu ka vun zoh i ka passport tu te kha vun kawl. Hi mong license cu Kawlam ta si ka ngei. Cun Malaysia ta kha tu pahnih cu ka ken tawn mi kha si ka vun kawl. Um ti lo. Atu va si chinchap um lo chinchap. Passport zong um ti hlah. Tangka bawm zong um ti hlah. Zeihmanh um ti lo. Hello, ka telephone um lo. Zeihmanh um lo. Ah, hello, ka tapi ani ka kilai khot chung ka rak sak ngai. Ina kan ka kal ta ka rak sak. Ah, phisin kho bak ti lo ti ka thei ko. Ka phisin kho bak ti lo. Ni cu tla ko lai ka thei. Donghnak i ka ruahmi cu kawi le phone number kha pathum pali kha ṭha te ka va hek pengmi khan an chairman tal ka chawnh te lai i anmah palek phone ka hal hna lai i ka chawnh hna lai i mah khan kan i phisin khawh si le kan i ka phisin te lai mah lawng lawng na sung ti kha ka Pakhat hnu pakhat motor ka cu naih thlo ah mah vial ko ka naih tuk cang cu lam hlat pi cang ko an bawng tuk than ka phan i pakhat mit tang lo bak in dah mai cang nai cang kal an ka ti lan an ka ti ka zum bak lo ti bak an ka ti ko eh ka ti ka vun lan i Bawipa ka lawm tuk na min thangṭhat ko seh. Hallelujah ka ti ka choi khawh a ran khawh cu. Ani mah cu cu dah si tiah cun ka hawi le kha ka kai ko law ka timi hna kha mah ka hawi le pawl nih khan an ṭum lai ah khan lamnak kan hmuai lo te khan a cu pei kha headlight a so khi mah kha roofing light kha mah te khan rak van tak an van in tum i an khar in a a mit ti lo a mit ti lo pelek pawl nih khan khi amah te khan surrender a tuah mu ti duhnak cu keimah lawng ka si ko hi miṭha ka si ko hi eh ahohmanh an um lo miṭha ka si ti i i muhnak ca khan mah kha mei kha rak van phung khi si ko mah ti khan an hei kan hmuh tikah khan miṭha nan tlai te he um tikah mit te um tikah khan miṭha khan ka ruah ko mah an sin ka phak bak cun kal ah Mah cu minung tuah khawhmi si lo cu keimah tuah khawhmi si lo cu ka zoh cu ka cung mei cu i vang diam cang. Bawipa na ṭha tuk ka ti. Bawipa ṭhatnak hi minung tuah khawhmi pin le si cu. Cucaah cun ka ka motor chung in vei ka san i ah niang niang la tlang khi ka hei cuan khui khui dah khi ka bawmhnak cu ka hmu lai. Mah hla kha mah fung khat lawng ka chiah. Mah hla kha ka zingka kal ka phut ka kal ni ca tiah palek la mi fir laka damia laka motorkai driver driving license vong mu ha khua caan ah ka lungreng pa to nih ka motor ma mong reng tuk ve to ne voi khat cu tuluk pa ka taih motor ka kha hnulei bakan phong ka thut ko. Aung cu Pathian nih ka umpi ka khuaruah mi cu pakhat men ka lau lo. Ma cu mi ram i mah bantuk si ka lau bak lo. Ka pah bak i te ka pah i a lau tuk ani a thi deng mama cu. A hnulei lei te ka sok ka motor ka ta hmai ka sok. Eh asina mi tha si van tha kan kan phi si le liam tong ka liam le kan motor ka hong ka tha tha. Pathian kan umpi. Tin cun nanmah cu ho paoh te Bawipa nih hin a kan umpi lai. Bawipa nih an umpi lai. Kan hnulei zat tuan deuh in a chimmi kha si lo mei? Pathian nih a kan umpinak le Pathian nih a kan bawmhnak kanmah sinak chungah si loin kanmah sinak pin lei ah kan tuah khawh ti lomi thil pin lei ah Bawipa nih a kan umpinak hi rel met rel met Rel cawk lo a si lai cu. Na rel cawk lo si cun kan hawipa pakhat nih a chim i Moya kan ti i keimah ah tam nawn mi upa mi khi si. Mizoram ah khual kan tlawng tipi ah kan lawng a let ti cu. Kan lawng a let cu eh kan tuk. Minung pali kan si ti. Mah ka khan kan fen ti ti cu kan fen. Vai pawl nih kan lawng zam pawl nih kan run kan zuan tuk i an kan chuah ti. Kan cu ti lio tlawmpal kan thiam i a fawi deuh man chuah. Kan bawipa pakhat cu lungtum bak khi ko ti. An tla i chung ti an dawi ti ma cu chuah har taktak khin an chuah. An chuah cun a thaw dih thul khat thang. Ma khan a paw khan khan nam in tin a ke khan a ke khan tin tak cu ti tla mi khi a ke kha cu ret si a se a thal dak lai mo ma khan thik ti cu ma ti tin cun tu ma cun pha te nung khua kan pha ne a thlacamnak kan tuah lai ti thlacamnak kan tuah lai ti thlacamnak kan tuah lai e zanriah sa te kan cawk i ma khan upa le pawl kha khua ni kan sawm lai lawmhnak te kan chim piak ko thihnak kan ruat kan ti ma cucu kan hawipa cu kha nangmah zei zei na chim ve lo na chim ve lo ma kha ka ti chim awk ka ngei huaha lo ah na thi lo ṭha deuh ka ti khat tuk hi a thi dingmi an in chuahmi cu chim awk ngei lo ti zeitik ah dah Pathian sinah lungdang bia na chim te lai zeitik ah tette na khan te lai zeitik ah dah Bawipa kaa lawm na ti te lai mi kha zeitik dah kaa lawm te na ti te hna lai Thi lo ṭha deuh. Sorry. Lawmh awk hi tam tuk kan ngei. Lawmhnak chim awk tam tuk. Kan tuah khawh ti lo mi thil pen le Bawipa nih kan dawtnak hi a tam tuk eh. Singapore zong kan ram si ṭung lo. Hika hmun te kan ram mi kan ram pakhat na a si lo mi kan rat khawh mi la an rual te kan i khawh ve mi. A thiam ngai pungsan in A hngal ngai phungsan kan i um ve khawh cio ni mu. Keimah zong hi lam ka chim le ka duh lo. Atu hi Singapore lam hi. A ti chet dong ka chim duh lo. Ti cak cun ka hngal ngai ti phun ka um ve cu. A hngal ngai phun hi ka um cu nan um cio. Kan i um kho mi tete kha Bawipa dawtnak kan si cu. Kan ram tam tam lai tlau tu man. Kan nu le ka chimmi kha Pu Siam Lian nih Dr. Siam Lian nih America pawl thla pathum an kai timi cu khuaruahhar awk si lo ti. An fim tuk i an kai ko lai ti. Zangtlang pawl KS Tower, Twin Tower khi maka chung i rian an ṭuan ve timi cu miracle si ti. Mah bantuk cu kan si ko cu maw kan Lairam te hi kan khua kan ram te kan thawknak kan lo thlawhnak te kan thudur tete he kan thithatnak te he Kha vialte hei tal ta kan ka te kan khawh ve. Ni ca Bawipa kan thangthat lai lo ee. Kha vialte kan tuah khawh mi pin le Bawipa nih lo kan hruainak pei si. U le nau hna, fale hna, ruat u si. Kan Bible chungah khan kan lut ta lai ee. Number dal lei le dal lei hi Moses nih a miphun palei nih miphun palei nih Jacob Fale hna, Jakob hrin kha vawlei nih an si kha ka miphun ah an can tikah an karh i miphun an can tikah Israel mi hna phun 12 tiah ni caan tiah kan chim lengmang mi kha an si. Mah phun 12 chung khan minung pakhat cu zumh awk tlak bik cemmi pakhat cu hun chuahpi duh hna u tiah a ti nain pakhat cio cu an hun chuahpi nai. Cu ah cun rili an lonh i Egypt ram in an chuak rili an lonh i ramcar chung i an luhka te kha a si. Cuka cun Moses nih khan kal u law, kal u law, kan co hnga dingmi Pathian nih a kan kamhmi Kanaan ram hi zeitluk in dah a ṭhat, zeitluk in dah zumh a ruahchan awk a tlak, zeitluk in dah a ṭhat timi kha va hrawng u, va tling hlah u. Cun khika thil sining vialte kha kan sinah na kan phorh ṭhan u tiah cu minung palei nih cu miphun pakhat nih pakhat cio cu zumh awk a tlakmi bak kha a thihnak a thlah hna. An kal i minung palei nih cun kal i a phi tein Kanaan ram ah an rak lut i an va lut i cuticun Kanaan ram a umtu dan an minung an rianṭuan ning an inn an lo an inn lo zong a me maw a ngan maw. deu deu thlam pawl ma si maw asilole ṭha te fek tein hau ral ralhau in an kulhmi khualian ngan khua ṭha ṭha dah an si. An thin an thlakmi dah zeitluk in dah an ṭhat, an vawlei dah ṭha maw, kha vialte kan va ian thlai dih lai i an konglam in kan hmang lai tiah thlah hna. An kal i 40 chung Kanaan ram ah cun khua cu an tling thla thohhla i an ṭuan. An palei nih ten hmun khat te an um an kal, an um an kal i kha ram si kha an thla i ni 40 hnu ah an kir ṭhan i Moses sin an phan. Zeitin an ti na minung pahra bak te nih khan Moses si kho lai lo. Kanaan ram kan panhmi hi mu a chung mi hna minung hi an ngan tuk i anmah he cun kan i tahchunh tik kan nih cu khambuk tuk men men te khi kan si. An nih cu mi ngan pipi an si. Cun an rianṭuanmi hi an mitsur thei hmanh hi bawlkhat ke minung pahnih bak te an i zawn i cu hna sinah cun kan zeihmanh lo kan si. Cucaah cun kan tei nai lo. Mizapi nih khan an puan an thleh hna khin thleh i Moses cuka cu zei ruang dah na kan kalpi? Atu ah kirpitu ding hruaitu pakhat kan thim lai i Egypt ram ah kan kir ṭhan lai ti cu. Hika hmun ah hin mi nam te thi awk ah maw, mi vainam i thah awk ah maw, ramcar chung ah hin thi men ding ah maw hika na kan hruai? An lungrawk tuk, an puan an thleh, an ṭap, an ai an kio, na kan panpi mi hi pokpalawng a si tiah an ti. Asinain Nun fapa Kaleb le Jephunneh fapa Nun fapa Joshua le Jephunneh fapa Kaleb nih cun a si lo, dai tein um u, dai tein um u. Kan va kal nak kam hi ram ṭha tuk a si. An tilet ram a ṭha tuk, an inn nan lo zong inn ṭha ṭha kulhmi fortified city tiah timi kulhmi vanpang ralhau kulhmi khua ṭha ṭha khua lian lian khua kan ngan an si. An vawlei zong a ṭha i an mitsur dum zong hi a ṭha tuk i mitsur bor khat i minung pahnih nih an i zawn i a ṭha tukmi khua kan panh mi si. Cucaah cun atu bak va kal atu bak va lau si ti an ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ni ni caan ah nang khua le nan ṭan lai. Zumhnak ah kan hlan khua le nan ṭan lai. Na pumpak nunnak ah zumhnak ah na hlan khua le nan ṭan lai. Zei ruang dah cucu an ti hnga? Ruat hmanh usih. Minung pahra nih cun anmah sinah kha an i zoh. Anmah kha an i hmu. Anmah kha kha Kanaan ram i ummi minung he khan an i tahchunh tikah an i kham bok tluk menmen kha an si. Cu tikah cun an lung a dong i an hnabei a dong i an hmuhmi nih khan a hlen hna i an hmuhmi nih khan an hnabei a dongh hna i anmah le anmah an i zoh ruangah khan Kanaan ram panh ding le lak ding cu an thin huam kho lo. Sihmanhsehlaw Joshua le Kaleb nih cun anmah le anmah an i zoh lo. Bawipa an zoh. Bawipa ṭhawnnak an zoh. Bawipa nih a kan telpi lai. A kan kalpi lai. Bawipa nih a kan umpi lai. Fawi tein kan lak lai, a kan pek lai tiah an ti. Ni ni caan ah zumhnak nun kan timi, Khrihfa nun kan timi Pathian he aa pehtlaimi nunnak ah hin mah le mah hi i zoh a si lo cu. Mah thazaang i bochan si lo cu. Mah ṭhawnnak i bochan si lo cu. Mah thilri khawhnak i bochan si lo cu. Bawipa Bawipa ṭhawnnak bochan si. Bawipa thil ti khawhnak bochan si. Cucaah cun pei kum 40 ramcar ram teinak a si. Bible nih ṭha tein chim lo. Number dal 14 cang 20 kan rel thluahmah hmanh ulaw cang 30 le cang li cang 43 le cang nga nak hawng hrang ahcun cu ruangah cun pei an zumh khawh lo caah cun pei ti Pathian nih ramcar chung ah khan kum khat ca ni khat ca kum khat lengmang in a vahter lengmang vahter lengmang hna i cuticun kum 40 cu cuka cun an rak vahnak cu si cu. Pathian biakam zumh khawh lo, Pathian ṭhawnnak zumh khawh lo, Pathian ṭhawnnak i bochan khawh lo ti hna hi thluachuah hmuh lonak lawng si cu, tepnak si cu, tuarnak si cu. Sihmanhsehlaw Nun fapa Joshua le Jephunneh fapa Kaleb nih cun an zumh bantuk in annih cu hi hna pahnih bak hi kum 40 hnu zongah dam te le nung tein Egypt a chuahtak i Kanaan ram a phanmi cu hi hna pahnih an si cu, a nung tuk bak. Hi zumhnak ngei cu zumhnak kan timi mu Kanmah lei khi si lo. Kanmah hi si bal lo. Saul nih ralkap cu a bochan ngai asinain Saul nih Pathian bochan kha hngalh lo caah an ralpa Filistin mi ralbawi Goliath ni 40 chung au hnawh lengmang tu nak kha voi khat hmanh a tu ngam bal lo. Amah bantuk in a ralkap pawl nih David i a ule pawl zong nih khan nifatin te a au hnawhmi hna le a tlerhkhonh mi hna cu an hmu nain voi khat hmanh kan do lai tiah an ti bal lo. Zei ruangah? Anmah le anmah nih zoh. Anmah le anmah nih hmuh tikah Goliath sinah an hme tuk. Goliath sinah chim awk an tlak lo. An thazaang le phan lo. An thil khawhnak nih Goliath tei awk a ṭha lo. David cu pa a pa Jesse va kal law ka fa ti na u le kha va ve hna rian cu zong va phak hna an dam le dam lo va hlat hna law kei zong thawngpang rak thanh ve te an pa Jesse nih thlah a va kal cu zei nemam cu Hnangam tein rak a muh hna lai tin lak cun theng rak phang an zun mi no ruang thlo ni in khan ni fatin te khua an rak sa. Filistin mi hna nih an dawr chin lengmang dawr chin lengmang hna. Ni ruan ah khatalei ral ah Filistin khatalei ral ah Israel mi pawl mi tlek mi lawng cun ngai lengmang mi tlek mi lawng cun ngai lengmang cu mei an zumh khawh ve lo cangah cun mi tlek mi lawng hi ngaih lengmang si cu zumhnak ngei ve lo cangah cun mi thawng lawng hi ngaih lengmang si cu. Zeidah an tuah hnga? Zeidah an ti hnga? Zeitindah an kan ti hnga? Zeitin dah an kan huai phan hnga ti hrawnghrang mah lei kap kha i purunnak le mah lei malung male sinak khan khok kan chung an aum chin lengmang cu cucaah cun chuak ve. Solomon pumhnak ah chuak ve. Pulpit cung ah kai cang phak a kai ve. Thlacam caan ah kai cang phak phak kai ve hnga. Bawipa tak an tak an zumh lai. Ul khat ṭet li. Kan thinlung dihlak an kan zumh lai. Nun fapa Joshua le Caleb nih cun an thinlung dihlak in an zumh i an thinlung dihlak in an zumh i Bawipa a lung a ti. Thinlung dihlak zumh in Bawipa cu a lung cu. Thinlung dihlak in bochan Bawipa a lung cu. David nih cun a hmuh hna i khuaruahhar ko. Zeidah cun nan um? Zeitin nan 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 lung le theih zeitindah cuticun nan nan thil a ri zeidah si a ti na a upa nih dai ko ngakchia fapa nih kal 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 naa thil ve ngakchia ngakchia si ko cu ngakchia ti bak in a ti ko cu naa thil ve kiar ma kiar nang ma tu kho ve na tung lo kiar a ti eh ti a kiar tlawmpal a upa pakhat sin a kal hoi Ka u zeidah si? Mah pa nih khin zeitindah ti? Mah cuarpar tan lomi pa nih hin zeitindah a kan ti? Zeitindah serhsatnak bia a chim? Dai ko dai ko nangmah theih awk hau lo kiar ka kiar. An rak nam sawsawh si lo maw? A donghnak ahcun hna nok tuk cang i mah ti ti doh na duh a si cun Saul sinah va kal law Saul siangpahrang sinah dohnak nawl va hal law amah nih dohnak nawl aan pek na kal te lai tiah an ti an lungdongh tuk ah an thlauh khawh lo tikah e nawl ngai te khan kal ve ko Saul siangpahrang pa sinah siangpahrang pa khi cuarpar tan lomi Filistin pa nih Pathian mi le fa hna hi tuk e kan sak kan zumh te hi ka si kho lo ka doh lai keimah nih ka doh lai an zumh ngakchia nih ah si kho lai lo anih cu mu a tlangvalnak sau tuk cang a tlangvalnak sau tuk cang ti na sual maw tlangval zat ka te ra do sau tuk tlangval tinak si cu a ṭhawng tuk cang ra do thiam tuk cang i nang cu ngakchia ti lawng na si rih i na tei lai lo ee. David nih cun siangpahrang pa ei mu ka pa tu khalnak ah hin te ka pa tu khalnak ah hin sahrang nih ka pa tu hi an rak seh tawn hna i chiandeih ka chung le vom ka chung hin tuufai ka chuahnak khamhnak hi Bawipa min thangṭhat awk seh. Keimah hi seh na rak zawn hnawh tikah hin an mual mual in ka tlaih hna i thing le lung ka tuk hna ka thah hna i khi pa zong khi mah bantuk lak i pakhat aa tel ding sawsawh a si lai ti cu. Tuak cu tluk i a ṭhawngmi zumhnak ngakchia te David amah ti khawhnak aa rinh maw? Amah tuah khomi aa zoh maw? Amah le amah aa zoh maw? Zoh nemmam lo. Bawipa ṭhawnnak pei zoh cu, Bawipa pei zoh cu. Ei zong vialte ti kho tu Bawipa. Amah David lei kap si ti lo in Bawipa lei kap cu pei zoh cu. Zumhnak hi Pathian tuah ciami cung i vai rin khi a si. Pathian nih pakhat teinak kan pekmi cungah a dang pakhat a ra ṭhan lai ti hngalh khi si. Teinak kan pek i lai ti ruahchan kha si. Cun Moses a tar kho lo cu. Moses a tar kho lo. Bible ca ṭha tuk zong Moses kum za le kum 20 tiang a nunnak caan hmang he a tar lo. A thi zong in a mit zong fiang he. Voikhat cu mah kong he pumhnak khet kan pumhnak khan tar pawl sinah kan ka chim i pakhat pa nih saza pa zei hme mithmai cu naa benh kun le ka li lai aw ka pa telephone le computer hai kan to tuk i maka cung rum ca kan rel cang aw mah ruangah cun ka ei cu a ngaithiam ko kha asinain kei cu ka tar lo ka ti mah cun thazaang in ko Moses zong kum 80 se Pathian nih auh Pathian nih a hman kum 80 a siam hman tham a thok a hmai kan khuaruahhar thil pakhat hnu pakhat in Pathian nih a chiah piak lengmang a ram thawk a thei lo asinain a hnu ah cun a thiam tuk ve cang i khuaruahhar thil pakhat hnu in Pathian nih zeidah ka pek lai ti khi a nak sawsawh i kha ti khan a nung lengmang a nung lengmang i kum 100 le kum 20 a si tiang i Moses a thazaang tum lo te a mi zong maw lo a te le ca Bawipa ṭhutnak in nung cu tar hi ṭih hlah kei tar ka ṭih nai sai lo ka zei nak poi lo kum 70 tiang he kum 70 tiang he 125 cycle khi ka cit lai e mah cu hi bantuk lam ṭha si lai lo Ṭawlan lo lam mah khin si lai mah nih khan 1 2 1 2 5 lo 1 10 ah 1 10 ah aa thleng lai kum 80 le kum 80 tiang 1 10 ka cit lai mah nu cun motor ka cit lai Cucu ka hei ko. Silomei hi Pathian bochan a duhmi hna Pathian fale hna hmai kan hmai ka pei Pathian nih khuaruah thil cu a tuah tuk ve cang cu a tuahmi thil cu pei tam tuk a kan hmuhter ve cang hi aan hmuhter ve cang hi Bible chung kan chim hi si lo ma Cucaah cun zumhnak nun kan timi cu Pathian nih a kan tuahpiak ciami thil pakhat cungah a dang ra ṭhan ding lai ti zumh lengmang ruahchan lengmang ruahchan lengmang khi si cu kanmah si lo cu kanmah lei si lo cu Laimi tampi hi Pathian thluachuah kan rel tawn lo maw Pathian nih thluachuahnak phung a kan pek tikah khan kanmah ta ti kan ruah cawn tawn e kanmah tuahmi kan ti kanmah thil khawhnak kan ti keimah nih ka hmuh keimah nih ka co keimah nih ka thiam keimah thiamnak thawng vialte ka hmuh kan ti kan i porhlaw i cun mah zu kan ding i cun mah cun patung pawl zong nih ngaknu te kha kan ngei chap i nupi pahnih ngei kan hmang i minung vialte ha minung vialte ha zeitindah saupi cu kan run khawh lai zumhnak in phan kal lo cu e Bawipa nih hi a ka pek Bawipa nih a ka tuah piak Bawipa nih hi lupin lei zong in a mi nak ka pek rih ko lai Bawipa nih hi lupin lei zong teinak na ka pek rih ko lai tiah dinfelnak le zumhnak le Pathian bochannak te nunnak hmang hna seh kawl lak zong mirum an chuak lai Laimi kan cu kan rum lai cu mi si no le lo kan atu cu si lo chan khat men kan hmu lo chan cheu kan dong kan rumnak chan cheu te lo amu cu voi khat kan rumnak cu kan fale men nuamnak man lo cu tuak man a poi taktak cu cucaah cun na rum ve tikah hin Bawipa nih hi vialte a tuah piak cang tiah hmu law hi nu zong a tuah piak te lai ti kha David bantuk zum Bawipa nih tuah taktak lai David cu a zumh ko thinlung dihlak bak khin a zumh ko khin khi khi pa khi cu mu siangpahrang pa ka pa tu ka rak khan lio i chiandeih le vom te hna ka rak thah bantuk men men in ka thah lai cu hna lakah cun rel chihmi sarang ka thahmi hna lakah rel chihmi pakhat a si lai an ti a ti Saul siangpahrang pa nih e si le doh ko lai tiah a ti. Ralthuam mipi cu pek i ralkap thum khat khat raltuknak thum khat khat a pek i David cu a rukter. A ruk a ruk a ruk a ruk i kal a ti. Cawl o cawl ti lo. Ten dir. Si lo bai. A cawl o cawl ti lo fek te na dir i a tuah khomi cu chim lawng si cang. Siangpahrang pa hi cu kaa nek lo. Kaa siak lo. Pathian biaknak hin maw a khat ti ti tuk mi te hna ai Falam holh cun ah ti fek fek i kan ding ṭheo i maw pulpit par i necktie thawn sut thawn a cumi teng teng ti kan rak ti ṭheo mi pawl kha Falam holh thiam lo ti na ruah sal le ka ti si cu. An rak si ko le nau. Simon Farasi Simon inn ah Bawi Jesuh Khrih ruah ei sawm e. Cuka cun an ṭhut lio ah minu pakhat a ra i minu a sam vialte aa phoih dih. A ngeihmi lungrang thulak khuai riangmang kan Bawipa Jesuh Khrih a lu in a ke tiang a cut i Cu hnu ah cun a mitthli kha aa thlak kan Bawipa Jesuh Khrih ke khan mitthli cu a thlak. A sam cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu a dawh lengmang, a dawh lengmang. Zultu pawl le Farasi Simon nih cun Bawi Jesuh Messiah a si taktak ahcun hi nu hi zei bantuk minung dah a si ti kha a hngalh ko lai tiah an lungthli tein an ruah lio khan Bawipa nih kha minu tuahsernak vialte kha rak a cohlang tiah Judah mi phung ahcun mu nu hi samphuai phung si lo. Nu hi samṭha tem mi mai chuah samṭha ten tem i khuk a si cu. I phoih timi cu lungthin dihlak nunnak dihlak a surrender tuah i Pathian hmai ah khan dihlak tein i tluk in khak i khi si cu. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih theihpiak cu Khrihfabu chung hin Lai lei Khrihfabu hin kan kal ning pawl a ṭha mi tam tuk ko nain a kan ṭemtawntu thil an tam tuk ve tawn i pulpit cungah hallelujah ti deuh ah eh na lo si Bawipa min thangṭhat si ko seh kan ti deuh ah eh kal sual cang anmah nih le zei hua chim khawh ve cio Khrihfabu kha thlarau ti rawl zong pek khawh ve hua tung lo thla cam deuh mi zong eh kal sual cang a si lo eh ti ta kha nunnak dihlak in um hau cu Bawipa kan lungthin le kan kum thong nih a rauh hnu mu kha bia kha Deuteronomy ngan paruk chung bia Bawipa nih Pathian cu na lungthin dihlak, na nunnak dihlak, na thazaang dihlak, na chawva dihlak na dawt lai tiah Israel mi hna Pathian nih cawnpiakmi hna kha kum thong nih ram hnuah Farasi pawl nih Jesuh an hal kha Bawipa nawlbia lakah zeidah kan bik? Bawipa Jesuh nih zeiti kum thong nih ram hnu zongah kham an thiam lomi cu wholehearted wholehearted worship, wholehearted adoration. Si lo mei? Wholehearted commitment. Zum ko si. Zum si. Bawipa sunparnak nang ko lai. Na nunnak ah zum nangmah nangmah i zoh lengmang hlah. Ka me tuk ti ruat hlah. Keimah hun ka me ka me tuk ko cu. Ka hngalh tuk ko cu. Keimah kaa lawm ko cu ka ti cu. Ka ralchia cu. Ka thin a phang cu. A donghnak te khan bak tuah kho lo mi thil Pathian tuahnak nawl te. Mizo pawl cu kan sung hna e. Ah, na si te pawl cu. Chim kha a thinlung tuk lo e, a thin lo le ti kan phang pa e. TV cu kan tuah Hakha peng vialte. TV cu kan tuah i bukip te zong cu an kan an kan zawh ve an ra cio dih. Besila sa lai ti cun an uar cu zai cun puia. Mawite. Mawite cu mino pawl nih an uar tuk e pumrua ṭha mui sama tuk. A fim. University kum hnihnak kai lio te khi si. Ti khi si cu. Temi Mizoram lak a ṭha bik ti an rak timi. A min thang bik bak kha dawkaw kan va sawm ve hna cu. Ah, mak ngai dawkaw. Keimah zong hin ka ka hngal sak ngai ve cu. Kan chiar he pa nan su mo. Biasi keimah ta ti phun ru. A cong bak khi cong. Duk ve ning ni. Aizawl i pastor pa Sangcema. Anmah cun Sangcema. Sangcema Reverend Sangcema kha phungchim ding si. Thau le lai kan ti meeting kan tuah. Kan lian chimmi si pawl cu Mizo holh thiam zong cu kan lungre thei kan lungre thei cang. Ah, nin le sual ṭhang maw kan ti, pakhat kan chim, pakhat kan ti. A sin pi lo. Ah, siaman nei nih khan kan GS pa nih le sia ti. Asinain kei nih khan a leh khawh lo ding, a leh khawh men lai nan ṭiokap pawl Thantlang pek ah tam tuk i Mizo holh cu Mizo nak i thiam deuh lo khan cu mah tikah khan hi a si lo deuh sual i dok tham sual ah khan cun khi khat lo la cu Baptist pawl kha kan cei ko lai pa ca khan ah si kho deuh ne lo eh ka ti ah keimah nih ka khan ka vun ti cang keimah nih let ning lo si si hnga an holh bak ti lo meeting hi vialte minung kha pakhat an holh lo an holh lo mi cu sullam zei an lungtling lo kan lu bak khi ti a si keimah cu van san tuk ko ti ve ko cu thiam ve ko cu eh zei tiok tha te ka phisi phisi nak lam kawl cang e kha zei tiok tha Lawngtlai hi ra mi bai nih Reverend Lal Sang Lian nih kan leh piak seh mah kan chim lai kum cu tha lai te dok na kan kan chia kan sa a caan phan i Reverend Lal Sang Lian ka chim i kha nang man holh na le lai an cu lai si maw Lawngtlai si a duh nai sai lo ka let kho lo sang te holh lei ka duh lo Reverend Sang te ma zong cu ka va chim i Reverend Lal Sang Lian nih leh piak seh a te lo mai a a te lo bang a a duh bak lo eh lo asun Hakha le thiammi na theihmi lo um kan han kan chim na lai an lo hau na an leh piak lai ka ti nangmah in mulawm a ka ti kho lai lo a ka ti ah hei ti men a lawk tha ti lo asicun kan GS pa le kan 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 senior ka chim hna lai ka ti an khut piu lo ka leh te lai ka ti eh ka va chim lai vei mu zaangfahnak te vei Reverend Sang Cem nih khan holh tu in lo nangmah nih ka ṭha ko lai ka ti si ko khama oh an ti cun ka leh ko lai ta Pulpit ah kan kai i aho man an zum lo. Ka chung le zong an zum lo. Ka Khrihfa upa zong an zum lo. An zum nai si lo. Ka zum ve lo. Kan vun thawk i kan le i an dih bak ahhin Reverend Sang Cem na ka thiam deuh. An khuaruah ko. Ka khuaruahhar ve. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ka tuah bal lomi, ka thiam bal lomi, a caan phak te Bawipa nih thiamnak ka pek cu. Mah hnu ah khan an ra ṭha ei pawl cu Reverend Lal Pek Buah te nai te khan ra ṭha mi. Hon le ti cu kan ngei hoi ti lo e. Mah hnu khan mah khan cun kan Khrihfabu nih an ka sei chiah ngai cang. Eh, nai nai kan ka lehmi cu Lai holh bal ka theih sasai bal lo mi te hna ki mission rian ṭuan nak le tetten khan nak le ma tong tham nak pawl te ah Bawipa hi a ṭhat ning hi eh thlai ka cam ve phungchim lai ka cam biachim lai ka cam Pathian nih a kan tuahter ko cu a kan bawmh cu keimah a si lo cu keimah a si nai sai lo kanmah te hna Mizoram va kal cu thing kan aa ko cu Mizoram ah kan i pum bal ṭung lo thing kan va at luk le mi han kan i pum bal lo cangai te hna kan va khor pai cangai mah fang fang Pathian nih kan tuah ko cu unau hna nangmah i nangmah na to sunparnak hmanh a kai lo keimah ka lo cun thluachuah hmuh dok vanram zong kai lo Bawipa kan zoh lawng ah pei vanram zong kan kai lai cu Bawipa kan zoh lawng ah pei zei tawk te kan tuah khawh lai cu kan hme ti lo hi Bawipa hi Bawipa he kan si full hearted. Bawipa nih bochan fuhpanh u law a rian i ṭuan u sih law i pum u sih law thangṭhat u sih law cuticun kan nunnak i mau si ti kha mi tan a chim ka duhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Dihlak thluachuahnak hla ka hram lai. Nihin a sunglawi tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak thawhṭhan ni, ni thianghlim Pathian ni ah lunglawm te tlang thiang hung chuak in Bawipa thangṭhat i hmunkhat te thla cam ṭi i a thawngṭha hrawmmi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin fapa ngeihchun pek tiang kan dawtu Pa Pathian dawtnak lianngan kan sual ruang zungzal hell tla ding le thihnak co tu ding kan si ko lio zongah kan aiawh kan thih piak i zungzal nunnak kan petu Fapa Jesuh Khrih vel le zaangfahnak le hiti kan nunnak ah thazaang kan petu, ṭhawnnak kan petu, teinak kan petu, a kan hruaitu Thiang Thlarau i hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen.